Ça s'appelle pas comme ça, mais ça a fonctionné, elle doit être contente. Ça, la lune, la vache, elle est trop bien. Ouais. C'est ce soir. Elle est full. C'est pour ça qu'on hurle à la main. Elle est full. C'est pour ça que tout le monde est excité. À l'amour ou à... C'est à la mort ou à l'amour? À l'amour. Allez! On hurle à l'amour, voyons. À la mort. On ne roule qu'à l'amour. On ne roule qu'à l'amour. Avec c'est chouette et les je connais pas. C'est la poule. Il va t'éclater la gueule.
Ben ouais. Oh yeah. Ah, c'est pas fini. T'as les doigts qui saignent? Non, alors. Tant que ça saigne pas, tu continues. On va pas te sauver dans le reste. T'as ta famille. Range Bibou, range Bibou. Range Bibou, range Bibou. Montre Bibou. Bravo. Sortir Bibou. Tranquille, tranquille. Je le connais pas. Vous connaissez pas Bibou? Vous connaissez pas? Non. Ils connaissent pas Bibou. Tu veux leur montrer Bibou? Encore une nouvelle découverte? Ah oui. Tu connais pas Bibou? Ah ouais, d'accord, Bibou et toi. C'est peut-être pas la réponse. Non, je suis pas feuilleuse. Ah si, elle devant un petit peu. En plus Bibou l'a montré la dernière fois. Je te les donne.